Telegiornali in sardu catodixi de su mese 'e ladamini de su duamilla e sexi. Discàrriga de Genna Luas. In meritu a su caminu po otènnere is permissos e fraigai su de noi aneddus de sa discàrriga de Genna Luas, s'assessora regionali a s'ambienti Donatedda Spano oi at atobiau a is sìndigus e is cabudus de Confindustria, sena perou cunvocai sa sienda interessada dereta, sa Portuvesme e sa Erraella. Est unu mistèriu, un'arcanu chi ndi bessit de su fatu chi cida passada funt istaus pròpiu is cabudus de sa Portuvesme paris a Confindustria e a is sindacaus a pedì un'atòbiu lestru cun su presidenti Frantziscu Pigliaru. In s'atòbiu de oi ant, in ònnia manera, fatu su puntu de sa situatzioni asuba 'e su stadu de is permissus, caminu chi est furriendisì unu pagu longu e chi, in s'atopu de no otenni sa bia lìbera, at a ponni in perìgulu is prodùsidas de sa fàbrica de Portuvesme. Prodùsidas chi no aiant a tenni prus possibilidadi de ammuntonai is arrefudus, bistu chi su de otu aneddus intre pagu tempus at a essi prenu a cùcuru. In sa cunferèntzia de servìtzius de su bintiseti de cabudanni passau, aiant pediu a sa Portuvesme e sa Erraella de aciungi documentus in prus po podi otenni s'aprobada de sa Regioni. Fatu istat chi su bia lìbera po fraigai su de noi orus est un'abisòngiu chi no fait prus a movi a innantis. Su de noi aneddus in prus iat a essi una solutzioni temporànea, abetendi su fràigu de una discàrriga noa chi ant a fraigai, pustis aprobada regionali, sempri in s'àrea de Genna Luas. Serrat in Igrèsias Casa Serena. Sa serrada de Casa Serena est oramai un'acontèssida segura. Casa Serena est una domu de arreposu po antzianus de Igrèsias, domu chi a s'acabu de annu at a serrai gennas. Is antzianus ddus ant a tramudai in su stòricu edifìtziu Margherita de Savoia in bia Asproni. Una domu chi perou est bàsciu traballus de arrennou in cursu oramai de unus cantus annus. Peristanti ddoi at su pensamentu de is sessantacincu antzianus de Domu Sulena, chi ant bìviu ora meda in custa strutura e timint chi in su Margherita de Savoia potzant istai mali. De is sessantacincu antzianus una quarantena no est autosufitzienti. Su pensamentu e is dudas pertocant finas e su benidori de su traballu de is operadoras in su refetòriu, is chi limpiant e is de sa sciacuadora de s'istitutu Casa Serena. Sa serrada de sa domu po is antzianus de Serra Perdosa anca est dèpia a sa farta in arrespetai is normas de seguresa e de prebènnida de su fogu. Est un'istrutura cun su mantenimentu a càrrigu de su Comunu, chi nd'est meri e tenit onni annu gastus po tres milionis de eurus, intamis chi sa suma de cantu pagant is chi ddoi bivint non lompit a seticentumilla eurus a s'annu. Crònaca, fura de arràmini. Funt cincuxentus is chilus de arràmini prontus a bendi chi is carabineris de Giba ant agatau ariseru in s'ora chi fiant fendi simpli controllus in sa tzitadi de Carbònia. Su chi ddus at postus in dudas est unu furgoni chi fiat firmu in mesu 'e su sartu in làcanas de sa tzitadi. Is carabineris ant controllau su mesu, chi est resurtau sena assegurai e intestau a una personi residenti in Trento. Forroghendi sa vetura, is militaris ant agatau unu cincuxentu chilus de arràmini partziu in arrogus de unu metru a cadunu e de su valori chi benniu in su mercau de ferru bèciu de duamilla eurus. Paris a s'arràmini ddoi fiant dus ferrus de pudai mannus imperaus seguru po segai is cavus. Est cumentzau su spriculu po cumprendi de innui ndi dd'apant furau. Crònaca de su Sulcis, Is vìgilis de su fogu notesta faciora 'e sa una ant dèpiu traballai po ndi studai unu fogu chi at fatu tenni una pixedda Piaggio de propiedadi de un'òmini de cincuantases annus de Santu Antiogu. Po immoi no si connoscit sa càusa. Sempri notesta faciora 'e is tres e mesu est partiu s'allarmi furuncus de su bar Cambusa in Caleseda. Lòmpius in su logu is carabineris ant agatau una ventana oberta, però de furuncus perunu arrastu. A pustis de una prima averiguada, nd'est bessiu a pillu chi is fraitzus nd'aiant pigau una computadora. Is carabineris de Caleseda sighint spriculendi. Fai Marathon, su caminu de sa scièntzia. Lòmpit a sa de cincu editzionis sa manifestada natzionali cuncordada de is grupus giòvunus de su FAI, ddi narant Fai Marathon, su caminu de sa scièntzia, e domìnigu sexi de su mese ladàmini in Igrèsias at essi obertu s'Istitutu Mineràriu Giorgi Asproni de is noi oras de a mengianu a is seti de a merì e in prus de is abisitas lìberas ddoi ant a essi abisitas ghiadas a cura de is istudiantis de s'istitutu matessi. Intentu de sa manifestada est de fai luxi is logus de sa scièntzia e de sa cultura.